kitabu tikumaka gula gondolos aleza kumuziwa kantengo kena kake amuna amatafuna kungo tafuna kamene kuzavuta ngati nyumba ili patali upanga ngozi ena nama vika mmazi ndikuika mbotolo mankwala acha mitengo tija ndikutsekela mbotolo tiramo mazi ndenkumwa maziwo ngozi imene ndamuna ena tizisiyanitsanso kuti nzimayi sakundipatsa haki tizimuona munthu amene akudandola ni ndani chifukwa kuti tifufuzenso mahaki enawo azimuna tikukanizidwa tikumanidwa chifukwa chakuti mumazi yambadala zomwe mwa zinthu zina zake ndeti kama gondolo siuja ena kama vukavuka ena kumwa chiyani anamba nyumba na mabotoloto manyumbama amuna akugoneka mabotolo ngati sali nyumba kuli kumena makamwera angopita tamakale ndanzima ya madaba kuti zaka zonsezi sizinali chonchi lelo lokaloka bwanji wao munakachola mango pompano mwatsika muntengo mukufuna so mukwelenso mukacholenso yena pomposo mukwelenso muchole muje cha mtundu bwanji ndama zindikira kuti mwina amuna angawa amwamowa ndesa kuzindikira chimene akutani ndi amuna yena akufuna haki potengera ndi zimene amwazi ukuku sikufuna haki munjira yabwino hayi chifukwa ngati kumwa mankhwala ndio kudwala zimaye nena kumvetsetsa kuti mwamuna wanga kuchipindako mphamvu zikutani zikuchepa mkaza amafika bodandaula mphamvu sisi kubwera bwino ena zimaye maneno ta awa nkwangu ikutendaula ndio masiro ndivuta pamene pamuna pena pake manozolo pena pake sakuyenda bwino ukafuna gondolosi kwa munthu amene sizotani sizovuta akufuna nthenda itani ichoke koma amuna yena atunditu amata kudula mitengo itatu musiku mosi akutinga ikukwanira pe sisi kutheka sisi kukwanira ndama kama madongolo anya gondolo sebele kuja kupapira kanga ine inganje ine nine pana vandu amisi lokuzonga nganya inganje ndama kama zimenezo akama usiku akuti mpaka mbembembe nzimai apirira kuzidi ndeti onenso amuna pamenepo nzimai ngati atakana kuti iyayi inu mwa mankhwala ndiye mankhwala amene mwamawa mpaka na 2 hours 3 hours muli muntengo inde mundawu ni wanu comment 6 to 6 muzikabe mukulima muvulala ndama nena kuti yandi unembe mbelushekaje unembe sili umbone kule mwaju atatiwa waluka yeye kuti inu nthawi yatanyika ine natopa ndikufuna ndikapome ku nyumbako nawanso tilimenso ndipeze mphamvu amene iwalakwisa ndeti kamane na kuti tikumanidwa haki tionetsetsenso kuti sitikuziya badala zoma kama zimankhwala zina zake kunjako zakuti uyamve kupweteka ndi akamakanize pezi kuti vuta mtume musina ngata mwa poison ndeti kufuna tichose nkumati akundikana kuchipinda ukusikukana hayi ukuziya badala ndeti kama unikira zifukwazi tizionanso mbali zimene zikumpangikira munthu mizotani pala amuna yena na mamvukala nabado choncho basi ko Allah tabaraka wa taala anawarengera awandesa angapanga so control chilengedwe chao ayi automatic akwanirisa haki yao sisi kutheka kabisa ndita koma kwa uyuyu amene akuti ine mphamvu zanga ndi masitengera ku mabotolo azinganje mabotolo azisambawa chonde musamdandaule mkazi wanu kuti sakukwaniritsa haki ayi bali insanu ala nafsihi basira olo uzine nakuti ine mphamvu za mtupi koma munthu yekha Allah kuti amaziziwa yekha chimene ali ndamwatuku misika amagulisa mtauni zopanga kale madoctors bananata anatamanta ama kaika mabotolo pansika jonchi ndi ama itanilanso mankhwala awande kuchezera uko awande 3 hours uli muntengo osasika awande alhamdulillah tupili makalamba mungi tunkumendera zimenezo masiku amenewo ndeu masanga kuti paseni ashitetetewa ochezera oka mchezeresayo sana mwenawo zimenezi وترأس الفدم الحقير سفاهة يفتي بلا علم ولا برهان شرذمة جاءت لدين محمد بشذوذ رأي ظاهر البطلان